Bongka balanjo bulanan, kiro-kiro tadi tu habis bara yo. Halo Bun, assalamualaikum. Awal video hari ko dimulai di siang hari yo Bun, caritonyo di siko nio bongka-bongka balanjo awak patang. Nah, kalau lah balanjo lengkap mode ko, pikiran awak pun alah tanang Bun. Tadi tu kami ado lo bali bareh. Jadi kalau untuak mambali bareh, persabunan, mode minyak ko kami sakali sabulan yo Bun. Paliang beko kurang-kurang saketek kami bali se di lapau lai Bun. Kalau bunda online, tim balanjo bulanan, mingguan atau harian? Kalau awak sabana ndak manantu doh Bun, tapi kebanyakan bulanan. Soalnyo kan abang tu gajiannyo sakali sabulan. Jadi pas gajian tu langsung kami sisihkan sakali Bun untuk pambayia rumah, listrik, internet, bensin abang. Pokoknyo kebutuhan wajib yang harus ado tiok bulan, termasuk bareh, minyak, bumbu dapua lah gitu ha Bun. Ditambah lo beko samo kebutuhan anak bujang, mode sabunnyo, badaknyo, pampersnyo. Pokoknyo awal bulan tu rincian sado alahnyo Bun, awak harus tahu kama se pai pitih. Ciek lai bakato urang dulu, jan sampai gadang lo pasak daripado tiang, jan sampai gadang lo pengeluaran daripado pendapatan. Contohnyo dalam sahari pendapatan awak 30 ribu nyo nak Bun, tapi balanjo lah sampai 50 ribu, jan sampai mode tu nak Bun. Oke, singkek carito, videonyo dilanjut sekitar jam 5.30 yo Bun. Di siko awak jalan sore samo anak bujang, sudah tu awak mampir bali gorengan Bun. Lamaknyo di siko bali gorengan tu masih serba 1.000 yo Bun. Ado tahu, ado tempe, bakwan, ado singkong, goreng pisang, 1.000-an Bun. Nah, sudah bali gorengan, baru kami lanjut pulang.